Ҫак кунсенче республикӑри кашни ялта, хулара Ҫӗнтерӳ кунне халалланӑ мероприятисем иртеҫҫӗ. Паян иркӳлӗм Шупашкарти Богдан Хмельницкий урамӗнче вырнаҫнӑ ҫӑва ҫинче Тӑван ҫӗршыв ирӗклӗхӗшӗн пуҫ хунӑ салтаксене асӑнса митинг иртрӗ. Кунти ҫӑвари вилтӑпри ҫинчи палӑка Шупашкарти госпитальсенче Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче аманса сипленнӗ, анчах сурансене чӑтаймасӑр вилнӗ совет салтакӗсене асӑнса лартнӑ. Ҫӗршывӑн тӗрлӗ вырӑнӗнчен хаяр тӑшманпа ҫапӑҫӑва тухнӑ 80 паттӑр чӑваш ҫӗрӗ ҫинче ӗмӗрлӗхех канлӗх тупнӑ. Ҫӑва ҫине вӗсене асӑнма паян ҫӗр-ҫӗр ҫын пуҫтарӑнчӗ. Вӑрҫӑ ҫулӗпе утса тухнисем, тылра ҫӗнтерӗве туптанисем, ҫамрӑксем, хулара пурӑнакан ахаль ҫынсем, депутатсемпе тӳре-шара. Тухса калаҫакансенчен кашниех тӑван ене фашизмран ҫӑлса хӑварнӑ паттӑр салтак умӗнче пуҫа тайса чунран тухакан тав сӑмахӗ калама тӑрӑшрӗ, малашлӑха вӑрҫӑ хӑрушлӑхӗнчен упрама чӗнсе каларӗ. Ҫухатӑвӗ чӑннипех те йывӑр-ҫке-ха. Мӗнле тӳссе ирттернӗ-ши ӑна пирӗн атте-анне, тӑван пӗлӗш? Турӑ кӑна пӗлет-тӗр. Аннен икӗ шӑлнӗ вӑрҫӑра вилчӗҫ. Вӗреннӗ ҫынсем пулнӑ, лайӑх ҫынсем пулнӑ. Пӗри вилсессӗн вуник кунтан, тепри вилнӗ хучӗ килнӗ тетчӗ, анне калатчӗ. Кайран тепӗр вуник кунтан кукам кулянсах вилчӗ те вилнӗ вара. Атте вӑрҫӑра пулнӑ, пуҫланнӑ та кайран мӗн пӗтичченех килсен пилӗк ача ҫуралчӗ те ати йывӑр пурнӑҫпа пурӑнайман нумай тата уринче пулӗ пурччӗ. Мӗн, вот ал пилӗкре вӑл та вилсе выртрӗ. Ҫаккӑнта килсен тӳрех ҫав самаса килеш. Мирлӗ пурнӑҫа сӑнарлакан илем. Тӳпенелле шурӑ кӑвакарчӑнсем вӗҫсе хӑпараҫҫӗ. Шӑп 68. Ҫӗнтерӳ тунӑранпа та ҫавӑн чухлӗ-ҫке-ха. Салтаксен пӗрлехи вилтӑприйӗ ҫинчи палӑк умне чӗрӗ чечексем киле-киле хураҫҫӗ. Татти-сыпписӗр, питӗ нумай. Тӑшман пусмӑрӗнчен хӑтӑлса юлнӑ ӑру манмасть сана, совет салтакӗ, лӑпкӑ ҫывӑр. Игорь Поручиков, Андрей Шоколев, Республика.